yakin saat Kau berfirman, ku menang saat Kau bertindak. Hidupku hanya ditentukan oleh perkataan-Mu. Ku aman karena Kau menjaga. Ku kuat karena Kau menopang. Hidupku hanya ditentukan oleh kuasa-Mu. Bagi Tuhan tak ada yang mustahil. Bagi Tuhan tak ada yang tak mungkin. Mujizat-Nya disediakan bagiku. Ku diangkat dan dipulihkan-Nya. Ku yakin saat Kau berfirman, ku menang saat Kau bertindak. Hidupku hanya ditentukan oleh perkataan-Mu. Ku aman karena Kau menjaga. Ku kuat karena Kau menopang. Hidupku hanya ditentukan oleh kuasa-Mu. Bagi Tuhan tak ada yang mustahil. Bagi Tuhan tak ada yang tak mungkin. Mujizat-Nya disediakan bagiku. Ku diangkat dan dipulihkan-Nya. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus. I bas kesempaten enda ikataken kami mejuah-juah man banta kerina. Bage pe man kam turang senina kami, si sekali enda denga bengket ku bas kebaktin enda, ialo-alo kami kam alu meriah ukur. Wari enda silakoken me kebaktin nutup tahun, wari si perpudina i bas tahun enda, sope kita mengketi tahun si mbaru. I bas kebaktin enda, ibabai kita nulih ku wari-wari si enggo lepas, i ja erbage-bage situasi si enggo sibentasi. Janah tetap kita mejuah-juah seh ku penghujung tahun enda. Kerina enda sigejapken erkiteken belinna perkuah ate Tuhan man banta. E maka radu ras kita mpenangkih puji-pujinta man Dibata si jadi pengataken bujurta i bas kebaktin enda. Perpulungen ipindo kami tedis kita kerina. Sipuji Tuhan, radu ras kita rende arah Kitab Ende-endenta nomor 157, bagin si pemena ras si peempatken. Wari, bulan, tahun, masa, bagi awi lawes mekap. Kai kin jenda rasa lalap, la lit kai pe si tetap. Tapak nahe idalinta, labo tahan ende ka. Sendah jadi si enggona, bagi jadi sendah ka. Dage masap gia tahun, la kuakap kutera, lit si kelku si la sahun, labo kai pe tah kuga. Sali gia kina jenda, si mesui pe gejap, perdalinen kembak surga, kupinterken me tetap. I bas gelar Dibata Bapa si tetap setia ngarak-ngarak perdalanen geluh manusia. I bas gelar AnakNa Jesus Kristus si jadi penebus man manusia. Ras i bas gelar Kesah Si Badia si jadi persuruhen Dibata guna nemani kegeluhen manusia. Mejuah-juah man bandu kerina si reh ku rumah Tuhan i bas wari enda. Malem atendu erkiteken ialokenndu me pasu-pasu idur Dibata Bapanta, erkiteken idahna ketutusenndu ersembah. Amin. Dage, lit telu si tetap arus idalanken, e me erkiniteken man Tuhan, erpengarapen man Dibata, erkeleng ate man kalak si deban, janah si pentingna i bas si telu e, e me engkelengi kalak si deban. 1 Korinti 13 ayat 13. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden 227 bait 1 ras si peduaken. Katakenlah man pusuhku, tepankenlah bas ukurku, idamindu kegeluhenku, kundul kam kerina. Pujin nandangi keleng ate Dibata kempak kerina tinepaNa. O Tuhanku, o Dibatangku, pusuhku metedeh nandangi Kam. Mesikel kal aku ngaloken ras ngejapken pemereNdu si mbelin e. Malem kal ateku ersembah man baNdu, erkiteken kiniulinNdu si la erkeri-kerin. Lalap ateku ngataken bujur man Tuhan. Kupuji Kam la erngadi-ngadi, ersurak meriah ukurku muji gelarNdu. Tataplah ku sekelewetta, deleng-deleng si meratah, dem alu erbage sinuan si mehuli, nehenlah lawit si mbelang, i je mbue kegeluhen tinepa Dibata si deban. Tataplah langit si meganjang, si nuduhken kuga belinna kuasa Dibatanta. Terpujilah gelarNdu, Tuhan. Teridah kiniulin si enggo isikapkenNdu man kami kerina, doni enda kuh dingen sampur alu erbage si mehuli. Ikimbangken Tuhan mbalmbal si meratah, i je me pangan man kerina suh-suhen. Ipeturah Dibata erbage sinuan, gelah banci kita nerusken kegeluhen. Ibereken Dibata suari ras berngi, gelah ersibar waktu erdahin bage pe pekesahken. IpesusurNa udan rikut ras keperlun doni enda, iberekenNa paksa lego, gelah banci kita merdang. Lanai lit si kurang, kerinana enggo kuh ibahan Dibata gelah malem ateta nggeluh i babo doni enda. E maka ola aru ateta kerna kai si niperluken ras si niarapken kita. Dibata Bapanta enggo leben ngukurken ras nikapkenca kerina. E maka ersuraklah alu ukur meriah, sipuji Tuhan alu Kitab Ende-endenta 442, bait 1 ras si peduaken. Pengogen Kata Dibata si pemena ibuat i bas Masmur 119 ayat 89 seh 96, tek nandangi undang-undang Tuhan. O Tuhan, kataNdu tetap rasa lalap, rasa lalap seh rasa lalap i Surga. PertetapNdu nteguh rasa lalap. IpajekkenNdu doni tahan rasa lalap. Si nasa lit seh paksa enda, lit erkiteken perentahNdu, sebab kerina e suruh-suruhenNdu kap. Undang-undangNdu kap ulu kemalemen ate, adi lang enggo me aku mate perban kiniseranku. Asa ndigan pe la kupersilahang perentahNdu, sebab arah perentahNdu e me aku ipegeluhkenNdu. SikerajangenNdu kap aku, kelini min aku, enggo kuikutken ndalanken perentahNdu. Kalak jahat nggempani aku, lako munuh aku, tapi kupekusur-kusur ateku i bas ukurku kerna undang-undangNdu. Enggo kueteh maka kai pe lit nge jangkana, tapi perentah-perentahNdu serta kap. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Kekelengen Tuhan, mari ras kita ertoto, ope denga kita ngaloken Kata Tuhan i bas kebaktinta enda. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. I bas penutupna tahun enda, dingen pe ope bengket kami ku bas tahun si mbaru, ate kami ras-ras ersada i bas Kata Tuhan. Sampati kami maka i bas paksa si enda, i bas kerina situasi kegeluhen enda, ieteh kami Tuhan tetap ras kami. Bage ka pe kami tetap itemani Tuhan seh ku bas tahun si mbaru enda. Pasu-pasu dage serayanNdu si enggo ersikap guna ncecarken sura-suraNdu man kami kerina. Erkiteken Kristus Yesus. Amin. Kekelengen Tuhan, Kata Tuhan si jadi bahan oratenta i bas paksa si enda, ibuat i bas 1 Petrus 1 ayat 22 seh 25. Iolihi kami 1 Petrus 1 ayat 22 seh 25, sentabi iogeken kami i bas bahasa Indonesia man banta kerina. Karena kamu telah menyucikan dirimu oleh ketaatan kepada kebenaran, sehingga kamu dapat mengamalkan kasih persaudaraan yang tulus ikhlas, hendaklah kamu bersungguh-sungguh saling mengasihi dengan segenap hatimu, karena kamu telah dilahirkan kembali bukan dari benih yang fana, tetapi dari benih yang tidak fana, oleh firman Allah yang hidup dan yang kekal. Sebab semua yang hidup adalah seperti rumput, dan segala kemuliaannya seperti bunga rumput. Rumput menjadi kering dan bunga gugur, tetapi firman Tuhan tetap untuk selama-lamanya. Inilah firman yang disampaikan Injil kepada kamu. Kekelengen Tuhan, tahun 2020 akan menjadi tahun yang akan terus kita kenang sepanjang kehidupan kita. Bahkan sejarah dunia juga akan pasti mencatatnya. Tahun ini tidak mudah untuk kita jalani bersama-sama. Tahun ini penuh dengan ketidakpastian, penuh dengan ketakutan dan kekhawatiran. Seluruh kejadian dan isi tahun 2020 akan kita ingat dengan istilah new normal, PSBB, masker, hand sanitizer, lockdown, karantina. Namun ada satu istilah yang belakangan ini juga mencuat ke permukaan, yaitu unprecedented. Kata unprecedented sebenarnya lawan kata dari preseden, yang artinya belum pernah ada presedennya, belum pernah terjadi. Hal ini bisa kita lihat ketika kita mengingat anak-anak kita yang lulus pada tahun-tahun ini tadi, yang kita sebut juga dengan angkatan corona. Mereka lulus begitu saja, tanpa wisuda, tanpa upacara lulus, dan sebagainya. Ini tidak pernah terjadi dalam sejarah. Seolah-olah gelah enggo, yang penting sudah selesai. Wisuda pun wisuda daring. Beberapa kita orang tua harus juga membesarkan anak-anaknya. Labo dalih, nakku, wisuda dari rumah juga nggak apa-apa. Memakai toga dan topi wisuda dari rumah juga tidak apa-apa. Dan banyak kejadian-kejadian yang tak terduga lainnya. Jumlah korban corona hari ini tidak terlalu menjadi perhatian lagi. Saya ingat awal-awal merebaknya COVID-19 enda, kita selalu memantau berapa jumlah orang yang terkena setiap hari. Mulai dari berapa orang diikuti juga dengan keterangan usianya. 10 orang masih diterangkan berapa umurnya. 50 orang lanai iterangken usiana piga. Ratusan, sekarang bahkan ribuan. Kita tidak pernah menimbang lagi berapa usia mereka yang terpapar COVID-19. Hati kita sudah jenuh, sudah sesak, sudah ingin sebenarnya semua situasi ini selesai. Kita kemudian merumuskan cara kita bertahan masing-masing. Kita kemudian memberi perhatian pada pergumulan kita dan fokus bagaimana cara kita bertahan masing-masing. Keluarga per keluarga, individu per individu. Saudara kasih Tuhan, kekelengen Tuhan kerinana, lelahnya tekanan karena COVID-19 enda seharusnya membuat kita menimbang beberapa hal, dan ini iakap kami jadi perenungen man banta i bas penutup ras pembukaan tahun enda. Yang pertama, kefanaan hidupta sebagai manusia. Siapa pun tidak mampu memprediksikan wabah global enda ndai. Amerika yang dikenal dengan negara adikuasa justru bertekuk lutut, jumlah yang meninggal dan paling banyak terpapar COVID justru ada di sana. Dulu isunya awal-awal penyakit enda, wabah enda merebak, banyak isu yang beredar bahwa penyakit enda ibaba oleh binatang yang disantap seperti kalong dan sebagainya. Namun isu enda dungna hilang ditelan oleh waktu. Postingan-postingan dari para medis lewat acara Zoom meeting dan sebagainya mengatakan bahwa virus ini tetap akan ada beberapa tahun ke depan, meskipun sudah ada vaksinnya. Ini membuat kita seharusnya sampai pada pemahaman bahwa benar hidup kita sebagai manusia enda fana. Benar-benar rapuh. Tak ada yang bisa kita banggakan sebagai manusia. Tak ada yang kita bisa banggakan, tak ada yang bisa kita pertahankan sebagai manusia tatkala musibah itu datang. Saat kematian itu begitu dekatnya dengan kita. Prediksi-prediksi kita meleset ketika hal-hal yang tak terduga terjadi karena realitas COVID-19 enda ndai. Maka hal yang sangat disayangkan, kekelengen Tuhan, ketika pada masa-masa tunggu ini, pada masa-masa penantian bagaimana semuanya ini akan berakhir, kita tidak belajar apa-apa, kita tidak menemukan apa-apa, kita tidak menghasilkan apa-apa pada diri kita. Ini yang paling sangat menyedihkan sebenarnya, setelah begitu banyaknya pengalaman yang kita lalui pada masa-masa COVID enda. E maka sekalak teolog yang terkenal ngataken bagenda nina, "Waiting is both a social disease and a grace in our lives. The trouble is that we have to choose between them. We can wait empty or we can wait full. It's all depends on what we do with the time." Kira-kira terjemahenna bagenda nina, kekelengen Tuhan. Menunggu bisa menjadi sebuah penyakit atau bahkan juga menjadi anugerah di dalam hidup kita. Masalahnya adalah kita memang harus memilih di antara keduanya. Kita bisa menunggu dengan kosong atau dengan penuh. Ini semua tergantung pada bagaimana kita menggunakan dan memahami waktu yang Tuhan berikan bagi kita. Maka masa pandemik enda, kekelengen Tuhan, bisa menjadi dua gendangna man banta. Kai pe banci la lit sidatken pelajaran apa-apa dari peristiwa yang sangat panjang enda ndai. Dan yang kedua, kita bisa belajar banyak dari seluruh pengalaman-pengalamanta pada masa-masa susah enda. Kita belajar menjadi manusia yang peka dan memberi diri untuk menolong orang lain pada masa-masa sulit enda ndai. La dirita ngenca siukurken, namun kita selalu memikirkan rekan-rekan kita. Sebab sama seperti diri kita, mereka juga sedang menanti-nantikan pertolongan Tuhan untuk menyelesaikan semua masalah enda ndai. Pandemik ini seharusnya menolong kita memahami bahwa manusia benar-benar fana, selalu dekat dengan kematian, dekat dengan sakit penyakit, dekat dengan kedukaan. Untuk itu, seharusnya kita membuat keputusan-keputusan yang bijak agar kita menjadi orang yang penuh dengan kasih pada kehidupan yang sangat-sangat singkat ini. Yang kedua, kekelengen Tuhan yang bisa kita renungkan. Jikalau tadi berbicara tentang kefanaan, kegeluhen manusia, genduari berbicara tentang keabadian firman Tuhan. Surat 1 Petrus enda ditujukan kepada jemaat di kelima provinsi yang sedang mengalami pergumulan yang sangat berat pada waktu itu. Kematian begitu dekat dengan mereka karena iman mereka kepada Kristus. Apa yang menjadi kekuatan mereka bertahan dan melanjutkan hidup di tengah situasi yang selalu diperhadapkan antara hidup dan mati? Tak lain dan tak bukan adalah keabadian firman Allah, kekekalan firman Allah. Firman Allah tetap selama-lamanya. Setiap kali ia mengingat hal tersebut, bahwa firman Tuhan la pernah berubah, maka ia juga mengingat bahwa hidup manusia dan segala semaraknya akan berakhir, dan hanya satu yang bertahan, yaitu firman Tuhan itu sendiri. Ia tahu bahwa hidup di dunia ini adalah sebuah peziarahan dan hanya tempat tinggal sementara. Maka arahnya bukan lagi pada beratnya beban pada hari ini, tapi pada kekekalan firman Allah. Jika tidak ada yang abadi kecuali firman Allah, maka implikasinya sebenarnya pergumulan kita hari ini juga tidak ada yang abadi. Jika tiba waktunya, maka seluruh kedukaan, ketidakpastian, ketakutan kita dalam hubungannya dengan realitas COVID-19 enda pasti juga akan berakhir. Sebab tidak ada yang abadi nina ndai. Jika kita tahu bahwa firman Allah lah yang tetap selama-lamanya dan yang tidak berubah, kekelengen Tuhan, tidakkah bijak jika hidup kita juga adalah untuk melakukan firman yang kekal itu? Kekelengen Tuhan, kiranya kedua poin ini tadi menolong kita berefleksi pada tahun yang segera kita tinggalkan dan menyongsong tahun yang baru. Hidup kita benar-benar fana. Kentisik ngenca, doni enda hanya ingan singgah, tempat peziarahan saja, nina 1 Petrus. Dan realitas COVID-19 benar-benar menegaskan si enda kerina. Jika demikian adanya yang kita ketahui, apa yang benar-benar tetap dan tak akan pernah berubah hanya adalah firman Tuhan. Maka untuk memasuki tahun 2021 ini, kita akan melanjutkan perjalanan kita dalam ketetapan untuk terus melakukan firman Tuhan yang kekal. Kehidupan kita sebagai manusia selalu dekat dengan kematian, karena kehidupan kita sangat fana. Kentisik ngenca kita nggeluh i doni enda. Yang kekal adalah firman Tuhan. Adi bage, mari kita mengarahkan hidup kita untuk terus melakukan firman Tuhan. Amin. Ras kita ertoto. I bas nutup ras membuka tahun enda kami ipersingeti Tuhan, kerna kefanaan kegeluhen kami sebagai manusia, sekaligus pe ncidahken kekekalen Kata Dibata. Ertoto kami i bas paksa si enda, jadi perenungen man kami. Adi kentisik kal ngenca kami nggeluh i doni enda, ras realitas kegeluhen i doni enda pe sangat dekat dengan sakit pinakit, ketakutan, kekhawatiran, bage pe kematen. Si la berubah, si tetap selama-lamanya hanya sada, e maka firmanNdu, kataNdu Tuhan. Maka i bas tahun si mbaru enda pe itetapken kami ukur kami, itetapken kami komitmen kami guna ngelakoken peraten Tuhan si la pernah berubah. Enda toto kami Tuhan, i bas Kristus Yesus. Amin. Marilah radu ras kita kerina tedis, siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa doni enda ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i singuda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana perentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen. Peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la sibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata i bas akhir tahun 2020 enda. Kata Dibata isingetken man banta, "Bahanlah pengataken bujur jadi persembahen man Dibata, sehkenlah kai si enggo ijanjikenndu man si Meganjangna." I bas kita nehken persembahenta rende kita Kitab Ende Endenta 471. Ermengkah ukurku ras ngataken bujur, Tuhan. Kelengi min aku, Kam empu geluhku. Enda ngenca, Tuhan, persembahenku, kerina geluhku, kesah ras kulangku, la Kam lit bas aku, erta kebayaken, cidukku meherga, la kupersembahken. Sada ngenca, Tuhan, lit pemindonku, aloken min, Tuhan, persembahenku, pakeken geluhku jadi perkakasku segedang geluhku. Mari bengket kita ku bas pertoton sapatta ras pertoton persembahen. I bas berngi si perpudina tahun 2020 enda, Tuhan, kenca iukuri kami wari-wari kegeluhen kami, erbage-bage si enggo ilakoken kami, ilakoken kami si mehuli, bage pe megati ka si la mehuli, si ncedaken ukur Tuhan. O Bapa si melias, ngaku kami kerna salah ras dosa kami enda, jenari mindo kami perkuah atendu, gelah ialemindu kami. Gelah metunggung kami ngaloken tahun si mbaru, tahun pemerendu jine. O Bapa, la ka kurang buena perkuah atendu si ialoken kami, i bas pendahin kami, i bas keluarga kami. Sungguh luar biasa Tuhan berkarya. Bagem tuhu-tuhu malem ate kami, meriah ukur kami, janah iakuken kami Kam Dibata si tuhu-tuhu seh ku bas akhir tahun enda, bahkan seh rasa lalap-rasa lalap. Pasu-pasu tetap gerejandu i bas ndahiken dahin tri tugas gereja, gelah jadi sira ras terang. Raduken ras kerina serayanndu, pendeta, pertua, diaken, norana ras ku bas wari-wari si reh enda, tetap ipakendu ia guna ncidahken keleng atendu. Sangap kami erdibataken Kam. Enda me ate kami saksiken kami. Alu bage Tuhan, tuhu-tuhu ku bas tahun-tahun si reh pe, reh rembakna kami ras Kam. Acara kami berngi enda radu ras keluarga kami, bas kami ngelakoken tutup buka tahun bas keluarga masing-masing, i je pe Tuhan hadir, Tuhan erkuasa. Endesken kami kerina geluh kami ku bas perkuah atendu saja, i bas gelar Tuhan Yesus. Amin. Marilah radu ras kita kerina tedis gelah sisehken perpadanenta man Dibata. Genduari bersihken dage man bandu. Ulanai kam ndabuh ku bas kubang dosa, si ncurnaken dirindu bage pe Dibatandu. Erpadan aku, Tuhan, lanai kucedai gelarNdu alu ngelakoken lagu langkah si la mehuli i bas geluhku. Pakekenlah Kata Dibata jadi senjata ras ampang-ampangndu i bas kam ndalani kegeluhen i babo doni enda. Erpadan aku, Tuhan, lanai aku nggit kentisik pe sirang ras Kam. Kujaga ketutusenku ndahiken dahin perpulungenndu. Beritaken Berita Si Meriah man isi jabundu, man kade-kadendu, ras kalak si lenga nandai Dibata. Erpadan aku meritaken Berita Si Meriah arah perbahanenku, gelah arah geluhku itandai kalak maka Kam me Dibatangku. Guna mpeteguhi perpadanta man Dibata ras kita rende, Kitab Ende-enden 327 bait 1 ras si peduaken. Tuhan Dibata si nemani, seh jumpa ka kita pagi, Ia tetap si kawali. Tuhan Dibata si nemani, seh jumpa kita jumpa ka, Dibata si pejumpa kita. Seh jumpa kita jumpa ka, Dibata si pejumpa kita. Tuhan Dibata si nemani, kabengna ciligemenndu, pedahna pangan tendindu. Tuhan Dibata si nemani, seh jumpa kita jumpa ka, Dibata si pejumpa kita. Seh jumpa kita jumpa ka, Dibata si pejumpa kita. Ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenndu i bas doni enda bagi ni Surga. Bere man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Turang ras senina, dalankenlah kegeluhenndu i teruh penampat Kesah Si Badia, janah alokenlah pasu-pasu i dur Dibata nari. Patuhlah kam man perentahKu, tentu Kupepaler man bandu kemalemen ate desken lau, janah Kubere kemenangen nepet kam desken galumbang si ergalun ku tepi lawit. Amin. Man Tuhan, kebaktin nutup tahun 2021 enggo dung silakoken, bengket kita ku bas paksa teneng. Paksa teneng sibenaken. Amin. Selamat menunggu, oke, menggeti tahun 2021, 2020, guna bengket ku tahun 2021. Ula lupa kita ngikuti kebaktin tahun baru pagi jam 9 erpagi-pagi. Sekali nari ning kami, selamat kita mengketi tahun 2021. Tutup buka tahun. Ula lupa pe ya, silakoken kebaktin tutup buka tahun i bas keluarganta masing-masing. Kerna liturgina banci sipindo man pengurus sektorta masing-masing. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Terima kasih Tuhan untuk kasih setia-Mu yang kualami dalam hidupku. Terima kasih Yesus untuk kebaikan-Mu sepanjang hidupku. Terima kasih Tuhan untuk kasih setia-Mu yang kualami dalam hidupku. Terima kasih Yesus untuk kebaikan-Mu sepanjang hidupku. Terima